Oh. Too much working today. You can impossible this one. That's why he has no more power yet. Yeah. Hindi ko alam kay Sir Francis kung bahala na sila kay Ay, sa to, di ka, di na. Nag-okay naman sila dito na. Okay, start, start. ये चटनी का बोतल इधर, इधर रखो, फिर कौन खाएगा, कौन नहीं खाएगा? Chutney pa. Kanta ka kasi inaalam ka na dito.